Tonakgolo Tshupo Mathabatha a tlhalosa mabaka ba šušumeditšeng gore ba furalele Ramaphosa. Jwale ka mehla re le kgopetse sa maphatleng a lena mabapi le taba ye re sa tswang go bolela ka yona ya go fetola mawa ga ANC Limpopo ka go thekga Ngaka Zweli Mkhize le ge province e ba romile go thekga Ramaphosa go ba presidente ya mokgatlo lekga la bobedi. Letlakaleng la Twitter Kentley Soroba o re go bolela nnete Stan Mathabatha o dirile phoso e kgolo kudu gobane o romilwe ke makala a province jwale ga e sa le motho yo makala ka motshepao. Ba se komeng gore Stan Mathabatha o bontšha gabotse gore o dipolotiking tša mpa e sego botshepegi bja boleloko ka ga a fetola mmala jwale ka diofu o foka le phefo ga a tsebe mo a emeng gona. Go Facebook Lesedi Tala yena gore Tonakgolo Stan Mathabatha ga ke mosole ka gore Cyril Ramaphosa le yena o mo hlanogetše ka go thekga Gwede Mantashe pudi ja mmapa. Batume Charles Monyela o ruma ka gore seo se ile sa bolelwa ke mme Pholi Boshielo. Nnete gona Mathabatha ke phiri ya mekoka mebedi ga ana nnete. Nna ka bona Stan Mathabatha o bontšha go se tshepagale go jajiriang gobane e be santse eme mo presidente wa naga nokeng a se ka fetola a ka se tshepagale ka mo Limpopo ka se ba se diriago. Nnete ke gore mo presidente Cyril Ramaphosa le yena ga sanka a swara Stan Mathabatha ga botse ka baka la gore Stan Mathabatha re se ka lebala gore o be a phinkgišetšana maemo a gore le yena e be modulasetulo wa African National Congress. Ka fao o ka re go bile taba gore Cyril Ramaphosa o bontšha go thekga yo Gwede Mantashe ke ka fao modulasetulo Stan Mathabatha le yena a bone go le bohlokwa gore a tšhentšhe maikutlo ka go thekga Dr. Zweli Mkhize. Ara tshwanela go mosola fao. Nna ku re Stan Mathabatha ke utlwa ke swabile nko feta molomo ka se a se dirileng. Mme fela Sepedi se re ngwana phosha dira ga bolawe. Ne ke kopa gore President Ramaphosa mo tshwarele ka gone o na gakanegile ga itse gore o na dirang.